Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Adóijja bái bóin ókkol, ekkán bicí ocántir hóbor loinné onorár muúntu aiccí, bicí arjenor mazé. Kiyán hoódde gile, añár zibá cóñço bái, añár uggúa bicí añár cúddor bái diya, añár cóñço bái, añár bohóilla zará bái zibá asé, nam óilde Muhámmod Jomil, modorásat mazé giyé dé eçé asé, ei aziya ratiya, binnái modorásar mazé añár bái cóñço bái zai berai di aiccé. Moulovi bóle duñjja bát kái di féçai din asé modorásar mazé ar no zo, honikka mazé tuwai no fair. Aññí entú onoráre fotó diyí, meérbani gorí onorá zodi ki añár báibar honikka mazé dekór hoódde gile tolottú di dé nombor gán mazé ekkená gorí kol gorí no zanai diban. Ar aññí añár zibonot mazé añár nizollá bóli one añár followers ókkolottu, añár community ttu aññí nizollá bóli kissú no sai. Aijja yián óilde first añár ekkán mane request onorár torfóttu, añár video beci beci gorí share do meérbani gorí. Yá baade zaiyóne añár báibar ekká tuwaibolla bóli onorá modot goró. Assalamu alaikum.